Hai cat lovers, kenalan yuk dengan Khao Mani, kucing racing paling eksklusif dari Thailand. Dijuluki mata berlian, kucing kerajaan alami ini punya umur hidup sekitar 10 hingga 12 tahun. Khao Mani terkenal dengan bulu putih bersih yang sangat mencolok, pendek, halus, dan rapat. Mereka memiliki tipe tubuh oriental yang atletis, berukuran sedang, dengan wajah berbentuk hati. Ciri khas terkuat mereka adalah matanya yang cemerlang. Matanya bisa berwarna biru, emas, atau yang paling istimewa, berbeda warna. Satu biru dan satu emas. Benar-benar seperti permata hidup. Secara kepribadian, mereka sangat sosial dan komunikatif. Khao Mani adalah kucing energik yang suka menjadi pusat perhatian. Mereka juga dikenal cerawat dengan suara merdu dan cukup berani pada orang asing. Ras ini sudah didokumentasikan sejak abad ke-14 dan dihormati sebagai simbol keberuntungan sakral. Selama berabad-abad, hanya keluarga kerajaan Thailand yang diizinkan memelihara mereka. Raja Ramaphosa V bahkan menyembunyikan kucing ini dari Eropa. Karena status sucinya, menyelundupkannya ke luar negeri dulu merupakan pelanggaran yang dihukum mati. Mereka baru dikenal Barat pada akhir abad ke-20. Catatan penting, sebagai kucing serba putih, risiko genetik mereka terhadap tuli cukup tinggi. Selain itu, bulu putihnya sangat sensitif terhadap sinar matahari, rentan kanker kulit. Jadi mereka harus 100% menjadi kucing dalam ruangan dan butuh banyak bermain. Gimana? Tertarik memelihara permata hidup ini? Jangan lupa like dan subscribe untuk update seru lainnya.